sonda saira, temp per Minisguard e temp per vossas novitads. Savaivat chi chi ha anniversari oz? Mickey Mouse. Perquai es oz il di mundial dal Mickey Mouse. Prossem lündersdi es il di mundial dals drets d'uffants e duman, duman es il di mundial da la tualetta. Tuna forsa ün pa lustig, ma quists dis mundials chi dà da massa e chi dà da tuottas sorts temas han üna raschun. Prend'ins grad il gi dallas tualettas sco exempel. Sche quei gi fuss buc grad ina dumengia, stuessen nus tuttina luvrar ad ir a scola. Ella ha pia negina influenza sin nies mintga gi. Mo da quels gis duein far endamen caussas vi da quellas ch'ins patratga forsa buc aschi savens. Il gi dallas tualettas duei per exempel far attents che pliras milliardas persunas sil mund han negins indrezs sanitars, pia tualettas, ed ein aschia en prighel da s'infectar cun malsognas che vegnan sche l'aua ed il contuorn da viver ein buc obers. Avon quatter onns han las Naziuns Unidas dedicau il Genif da november allas toilettas. Las Naziuns Unidas ei ina organisaziun che procura che tut las tiaras el mund sesen vid ina meisa e discuoran in cun l'auter sur da problems che pertucca igl entir mund. Sco eba il problem cun las toilettas. Las Naziuns Unidas eran lu els emprems che vevan introduciu da quels dis tematics, a quei avon 70 onns. Ma dapi lu fan els ed autras organisaziuns reclama per temas impurtonts sco era las toilettas ni per temas meins impurtonts sco per exempel il gi senza soccas che vegn festivaus en America. Sche quels san decider uschè alch, lura savain eir no far quai. No pudessen per exaimpel dir cha'ls 18 november es il di mundial da Minisguard. E quel di dess davent dad uossa far adimmaint chi dà al Minisguard mincha fin d'eivna illa televisiun ed adüna sün minisguard.ch. No tots vain ella e spranza mai nu tilla dovraina, la chascha da malats. Ma che es qua insomma e che güda quella sche no tilla dovrain, al meglder cas, bod mai o be d'inrar? Te regordas anc da tia naschientscha? Na, ir betg. Ma ia sa exact tge che capitò ter mintgin da vox ainfer ils emprims tres mecs en Caschmont. Vus oters ischas nies sieros, damai ils vos genitors on annunzia vox ter la cassa da malsangs. Ed ena tala sierada vigna da cumpagner vox tras vossa antira veta. Perché chi quella è obligatorica, damai il stadi comonda chi mintgin da nox chi viva in Svizra sto vecr uschegna. La cassa da malsangs protegia però betg propi nos corp da nic malsan, mabain piuttost nossa bursa ni quella da nos geniturs. In exaimpel. Vusoters nits malsangs survegnits ina grippa uscheia ferma chi stuez ecr perquei al spital per treis dis. Siva chi vo puspei meglier cun vox, savez turnar a chesa ed il spital fo in quint cun tot ils costs chi vusoters vez caschunò. Per exaimpel ils medicamaints chi vez duvro ni ils medis chi han piglia peda da vurdar chi geia puspei meglier cun vusoters. E vitiers survigns anc da meglier la chombra chi costa sumigliant sco en in hotel. Ina tala viseta al spital costa circa 3.000 francs. Il quint metta il spital dentant betg als voss geniturs per pair, mabain direct alla cassa da malsauns. E lezza paja alura normalmain igl entir quint. Uschè ch'ils voss geniturs ston betg pair tut eneda in grond quint chi savess caschunar problems da raps en vossa famiglia. Exact perquei vot il stadi svizzer chi mintgin da nox vegia ina cassa da malsauns. La Svizra pretenda dentant er insatge da la cassa da malsauns. Quellas ston pair tals quints dil spital per tots e totas en Svizra. Tuttegna cant retg ni pover, cant gioven ni vigl, cant sanc ni malsanc chi mincha singul è. Per quel servetsch paja mintgin en Svizra mintga mex raps alla cassa da malsauns. Il moment costa quei a media per in uffant 105 francs al mex. Quei è ina schinumnada premia. Quella è bunamain 30 gedas pli bassa che che chi vossa viseta al spital o custò. Quellas premias sto mintgin da nus pair mintga mex. Tuttegna sch'el è sto diesch gedas ad onn al spital ni sch'el sto mai ir. Perquei ston las cassas da malsauns la fin digl onn vec survegnir uscheia bleras premias da nus tots chi tangia er da pair ils quints dils medis e spitals, sco per exaimpel il quint da vossa viseta al spital pervia dalla grippa. Cun che chi tots en Svizra ston pair enzatge sch'els èn malsauns ni betg, voi quint puspè se per la cassa da malsauns. Quei funcziuna pervia da nos sistem solidaric, che vot dir chi tots pajan ün po per pacs, chi dovran bler. plaja a vo, quai cha port quia? Na, tja, quai sarà bod üna roba da gust. E la moda ed ils gusts quels as müdan adüna darcheu. Forsa cha quista chamischa nu plaja mai pü in ün pêr ons. Ma lura nu bütta quai simplamaing davent aint il s-chart. Üna pussibiltà es da regalar quai inavant ad inchün chi ha plaschair vi da quai. O laschar reciclar quist. Üna firma chi ramassa büschmainta per reciclar es per exaimpel TexAid. Cheu ein pia tut ils pullovers, t-shirts, jaccas, cautschas, calzers e bia dapli ch'ils Svizzers lessen buc pli. 36 milli tonnas vestgadira setschentan cheu mintg'onn tier TexAid a Schattdorf el cantun Uri. Questi bia sco che mintga Svizzer feress ad onn diesch pullovers en in container dad els ch'ins anfla ell'entira Svizra. La vestgadira ch'ins less buc, en miu cas per exempel quellas cautschas rosarotas, san ins metter en in sac e dar giu per adina sin in liung viadi. I nun es plü sco chi's veva üna jada cha cha met quista giacca aint in ün container e lura es il pover paur in muntogna chi tschüffa quista giacca. Perquai esa bler massa bler bler products, bler massa bler vestits chi van aint in quests containers. Oriundamein vevan glieud che lessen gidar ad auters, pia organisaziuns caritativas, entschiet a rimnar resti per glieud che han aschi paucs raps ch'els san buc cumprar sez lur vestgadira. E lura d'eira quai uschè ün grand success chi dess gnü insembel uschè bler vestits e s-charpas e tot, chi s'ha dit, ma quist far alch. E cun quai s'haja lura fat quista firma Texite. E no vain lura vardà che no pudain vender quists vestits per ün ün predsch, s'po dir, simbolic. Quei munta che tut quella vestgadira che ils Svizzers mettan oz en quels containers vegnan vendi bien marcau. Las differentas organisaziuns caritativas han lu senteu che rimnar e vender tut quella vestgadira va pli sempel, sch'els fan quei communablamein. Ed aschia han els tuts ensemen fundau quella fatschenta TexAid. Els vendan la vestgadira en tiaras pli paupras, nua che glieud ha mo paucs raps per cumprar lur resti, per exempel egl ost dall'Europa ni ell'Africa. Ma avon che nies vegl resti setschenta leu, sto el vegnir sortaus. A quei buc forsa d'in computer, mobein dad ella cheu e sias collegas. Ellas prendan enta maun fin ad in mintga toc vestgadira che vegn rimnaus e ston mirar tgei che quei ei insomma e con bien ch'il toc vestgadira ei vidlunder. Tras il microfon dian els lu al computer en tgei categoria che la vestgadira s'auda. A zac sa il sistem exact che quei cheu es ina jacca e transportescha ella ter tut tschellas jaccas en in canaster. Ed ord mintga sort vestgadira datti lu aschi in pac che nus vein viu l'entschatta. 400 kilos peisa schin, perfects per transportar en autras tiaras. Quei resti che vus deis naven vesis vus pia mai pli, bien, il pli probabel. I po forsa capitar che üna jada el va in Africa del Süd o uschena ma quist n'haja fingià vis, quai po schon capitar. Quella garanzia na s'haja mai. La vestgadira vegn pia buc schenghegiada, mobein vendida. En tot siat milliuns francs gudogn ha Texaid fatg aschia igl onn vargau. Tut quels raps vegnan oz dai allas organisaziuns caritativas che vevan oriundamein fundau quell'interpresa. Perquei, sche la Svizra sa schon buc druar tut quella vestgadira veglia, sa la silmeins druar tut ils raps che ha dau ordlunder. Uschè tschüffa forza quista chamigia ün bel di üna segonda vita. E qua füssa stat per oz e giavüscho üna bella fin d'eivna ed alla prossima. Tschüss insembel!